Siniya nukya khoroksa Tiprasa siklani mangkwthwi kwlaijak nugwi amchaini luku mwlang chalaijak. Teliamura thana bai khopjak Jorilong Bari amchaini Khowai Nodi ganao 30 eba 35 bosorni siniya nukya khoroksa Tiprasani mangkwthwi kwlaijak mankha. Amchaini luku siniya mangkwthwi nugwi koktung nohorkha Teliamura PS o. Koktwma manwi patima thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police tei mangkwthwini ganao drugs naharmani manwi tei syringe mankha. Abo bai salbrumno drugs naharna tei drugs naharmani kwbangni bagwino langma chawi kwlai tongkhna hwnwi chongwi naharkha mangkwthwino nugwi Teliamura thana police. Mangkwthwini sinimung manya wngma bai Teliamura sakham nokni kwthwi tonithai nogo tonijakha siniya mangkwthwino. হয়েছে ঘটনা এখানে? কি হয়েছে তো এখন বলা মুশকিল। খবর পাওয়ার পরে আসে, এসে দেখা গেল এখানে একটা ডেড বডি পড়ে আছে, আনআইডেন্টিফাইড। এখানে জারিরংপাড়া যে ফুড কোর্ট গ্রাউন্ডের পেছনে নদীর পাড়ে। তো এখানে যারা লোকাল জিজ্ঞাসা করার পরে ওরা বলতে পারছেন এটা এখানের না, কোথাও থেকে এসছে এখানে। তো দেখা যাচ্ছে তার পাশে ড্রাগসের যে সিরিঞ্জটা আছে সেটাও আছে, আর কোনো আঘাতের চিহ্ন নেই। বাকি তদন্ত করে দেখা যাবে। মেল না female? Drugs naharma bagwi da siklani langma choi kwlai tongnani nangkha, hai khe bisingo kubuni patimung huijak tong, abo naitukna chaitoklaijak Teliamura thanani police. Bureau Report, Khumpui.